Paasilerinissatsinnut tikilluaritsi. Kingullermi eqqartukkagut oqaluutit ullumikkut nangiinnarlugit oqaluutit susaatsut, tassa susaqanngitsut, susallillu eqqartussavagut, isiginnaarluarisi. Oqaluutit immikkoortunut marlunnut agguarneqartarput, tassa susaatsuusinnaallutik susaliusinnaallutillu. Taakku naanerit atorlugit takuneqarsinnaasarput, tassa oqaluutaassutit ilusaat takullugit paasineqarsinnaasarmata. Oqaluutit oqaaseqatigiiliornermi pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Oqaaseqatigiiliorniaraanni susoq oqaluullu minnerpaamik ilaasariaqartarput. Taakku oqaaseqatigiilerinermi krydsimik ammalortumillu nalunaaqutserneqartarput, susoq krydsiulluni oqaluullu oqaaseqatigiilerinermi oqaluutitamik taaneqartartoq ammalortumik nalunaaqutserneqartarluni. Kalaallisut oqaluutinik atuinermi oqaluutit tamatigut kinaassusersiummik naaneqartariaqartarmata naluneqarneq ajorpoq kina susuunersoq. Taamaammat susoq immikkut taanngikkaluarlugu naluneqarneq ajorpoq kina susuunersoq. Oqaaseq oqaluppunga assersuutigeriarutsigu. Tassani paasissutissat marluk paasivagut. Tassa oqaluutip nagguiata paasitippaa suna iliuuserineqarnersoq. Naanilerneqarneratalu paasitippaa oqaluutip susaqanngitsuunera. Kiisalu kina susuunersoq. Assersuummi pineqartoq ataasiinnaammat oqaluut susaatsuuvoq. Akerlianilli ima allaqqisimagaluarpat: Oqaluuppara. Paasissutissat ukuulerput. Iliuuserisaq tassaavoq oqalunneq. Iliortoq tassaavoq uanga. Kinaassusersiutit siulliat ataasersiut. Naggataagullu aamma paasissutissaq assersuummi siullermi ilaanngitsoq piulerpoq. Tassa oqaluummik iliortoq iliorfigisaqalerami. Uani assersuummi oqaluffigisaqalerluni. Taamaammat oqaluut pineqartoq susalimmik taaneqartarpoq. Tassa assersuummi siullermi susaatsooriarluni. Oqaatsip ilusaa allanngortilaaratsigu susalinngorpoq. Oqaluutit tamaanga killippagut. Tulliani allani sammisaqarumaarpagut.